Fábhlíonn ó shin thug Tibberdarnas Gaillimh Aigear chéile limnach in roimhbhálta Ceathrú. Tháinig fear na Gaillimh slán ar nócáid úd nar bhí ghachúilín idir na fórna. An aireochtúid a chlíorí sem líana, nó an aireocht a réalta ógur Tibberdarn an tiad a chasa. Gaillimh-2-17 agus Pat Fleury a há man trátrúta an bouta Ceathrú na hÉireann seo. McGrath, tá sciile go bhar seo, ó go hálann ar fad, go dtí Jason Ford agus na Shannon-Dory in Craobh le chéile. Gearra go hálann ag Jason Ford á tá sé sin glónsa ó Jason Ford. Christy Shees go fada le McGrath agus tá John McGrath éis Queen's glónsa eile ansú níorá second aige. Bhuaileann na tuirtsaigh is sprioc gur ile na cruthú dó héin agus a fáil níos measantá mar fad ach Conor Whelan éis sár Queen'sa a ansú go gáile. Nis Burke tíana go má bhfuilsa aige go fada le Mannion. Ai it's rón na spricce agus tá ceann sin seolta go hálann. Na cór na gcuiche ag dul fada uairháin eile agus Christy Shees ag John McGrath ó héin. The Árann-1-28 tá sé sin glórhar. Faoihrú ó Doyle tuí suas go híontach an istá seansan seo ag Malloy i dul an drón chúil se na Malloy. Báte sin agad ag sin cúil go scá fáte ag Colin Malloy a chéad chúil riamh against í síte na Gaillimh agus tá fill ní thur eis an glufa. Ceann sin tuí go híontach ag Ormond. Bhfuilsa go háir ag Andrew Ormond agus Árann-1-28 na Tipperary points glónsa ó Ormond is tríú ceann sa glufa. Bheor Jason Ford ceannach go seo Haran Trasnan, tíadach hí spún isteach i dro chúlan Waile in san chéad le, in san darna le, tá an rud céad a tíanta aige. Agus pointsa eile a tíocht nó beidir cúil McGrath isteach an is go dtí ó Donoghue. Sin an tógádach ó Donoghue agus sin bulamárafach na baice. An dára cúil riamh in MC Hítear Tibberdáir an amsia ag sin ó Donoghue. Se that TJ Brennan saltamach ag go dtí McLaughlin agus tá an níróid in míiseach sa gúil ní léon cheúra. Sinné an adóg deire sétí ag Sean Stack agus tá Tibberdáireann isteach glufa le Ceannais na hÉireann